quanti, se la trova. Sì, è utilizzabile, però fai